serve. Bơ ih mă bruă lĕ mơ̆ng hrơi ih đaŏ. Hlŏng truh kơ ih hlăk ai, truh kơ hrơi ih mơduôn lĕ anŭn ih lui hĕ. Jih jang tơlơi jăk jĭn Aê Diê iâu ih anŭn hĕ. Tơlơi năng pŭ anŭn hĕ. Anh em bạn ơi, anh em tin Chúa từ cái hồi nhỏ cho đến thanh niên, cho đến tuổi già, hầu việc Chúa, rốt cuộc thì anh em sẽ bỏ hết cái đó hay sao? Không có lấy cái sự uy tín của mình mà Chúa đã làm cho mình có cái cơ hội hầu việc Ngài, đứng với Ngài, ở chung với Ngài đó sao? The Lord, my brother and sister, many years you become a Christian from your younghood until you become a young life, an adult, about to be get old right now. How many years? Then you said no. You already refused the opportunity you serve the kingdom for everlasting. Why did you deny? I encourage you, don't. You don't. Hlăm Klei Pơtô Mơñă Klei Bhiăn kơdrêč 4 êlan 28. Ƀiădah mơ̆ng anôk diih srăng duah Yêhôwa Aê Diê diih, laih anŭn diih srăng ƀuh ñu tơdah diih duah ñu hŏng jih ai tiê, laih anŭn jih mơngăt diih. Đăm đaĭ ôh duah Aê Diê Khua Yang. Kơ hrơi drơi dŏ hơdip ră anai giăm snăk hrơi Yang Yêsu Krist rai. Đăm đaĭ ôh. Ở đó ngươi sẽ tìm cầu Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi. Và khi nào hết lòng, hết ý tìm cầu Ngài, thì mới gặp Ngài. Chúng ta, anh em, đang một cái cơ hội gần Chúa, vì cái ngày Chúa Giêsu sắp đến rồi. Hãy cứ tìm Ngài với hết lòng, cầu xin Ngài bằng được. Và Ngài nói, Chúa sẽ gặp mình. Chúa sẽ gặp mình. From there, you will seek the Lord your God, and you will find him if you seek him with all your heart and all your soul. We are about to see Jesus, my friend. Jesus coming soon. And we must continue seeking for all our heart. All our heart. I cannot leave God. I cannot away from God. 2 a.m. in the morning, God wake up me. Come talk to him. I must practice how to love him more and more. Nanao kâo mơjuăt tơlơi hơdip kâo pô, kâo hơ̆k mơak. Mơ̆ng 2 mông aguah ñu ƀu rao kơ kâo laih anŭn pioh mông tui duah ƀô̆ mơta ñu. Wơ̆t tơdah asai mlai kâo dơ̆ng awăt, ƀiădah kâo duah ƀô̆ mơta Khua Yang kâo. Ngài đã tập cho tôi lúc từ 2 giờ sáng, tôi phải thức để cầu nguyện. Hãy cặm cŭ cầu nguyện. Trong khi thân thể mình yếu đuối, nhưng mà chúng ta cần phải tập cho nó quen. Rồi Ngài sẽ nói rằng Ngài sẽ đến gặp chúng ta. Hlăm êlan 30, kơdrêč 28, hlăm Klei Pơtô Mơñă Klei Bhiăn. Êjai diih hmâo tơlơi kơnap mơñai, laih anŭn jih jang mơnơ̆ng anai srăng truh kơ diih êjai hrơi kơnhal tuč. Diih srăng lŏ wĭt lač kơ Yêhôwa đưm dih, laih anŭn gưt asăp ñu. Ơ phung ayŏng adơi, êjai mông drơi dŏ hơdip ră anai hŏ, tơlơi kơnap mơñai lăng tơlơi kơnap mơñai. Boh nik adơi asai mlai ih dơ̆ng mơduôn laih. Tơlơi ruă mơ̆ng ih srăng đĭ lu hĭn, lu hĭn ih dơ̆ng đĭ kơ tơlơi kơnap mơñai. Snăn êjai ih dŏ đĭ lăm tơlơi kơnap mơñai, Khua Yang ƀuh tơdah ih dŏ kơnap mơñai hlăm anăn Khua Yang, ih srăng hmâo tơlơi pah mưn mơ̆ng Aê Diê. Đăm dŏ ôh ti êngao Khua Yang. Mông ih kơnap mơñai. Gir tŭ tơlơi kơnap mơñai laih anŭn drơi srăng hmâo đuôn mơtao tơlơi hơdip hlăm Khua Yang drơi. Hlăm Khua Yang drơi. Gưt asăp kơ Aê Diê drơi. Yêhôwa Aê Diê drơi đưm dih. Laih anŭn gưt asăp gơñu, wĭt gơñu. Và trong sách Phục Truyền Luật Lệ Ký đoạn 4 câu 30, khi ngươi bị gian nan và các việc này xảy đến cho ngươi, bấy giờ trong cái ngày cuối cùng, ngươi sẽ trở về cùng Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi và vâng theo tiếng Ngài. Anh em, trong cái ngày sau rốt này, hay là nói đi cho cái thân thể tuổi già của chúng ta, thì nó bao nhiêu cái sự sức khỏe không có được dồi dào, bệnh tật nhiều hoặc là cái sự khổ sở khác nó đến với mình, cái sự gian nan nó đến với mình. Anh em bạn hãy là chúng ta cần phải trong cái sự hoạn nạn, hãy có cái lòng nhịn nhục hoặc là kiên nhẫn với Đức Chúa Trời của chúng ta. Vì nếu chúng ta được nhịn nhục, kiên nhẫn với cái sự gian nan của chúng ta ngày hôm nay trong danh Đức Chúa Giêsu Christ, thì chúng ta sẽ có được phần thưởng nhiều hơn cuối cùng kia. Deuteronomy chapter 4:30. When you are in tribulation, and all these things are come on you, and when the latter day, if you turn on your Lord your God and shall be obedient to his voice. Absolutely, my brother and sister. The time we live today is the hard time and many tribulation. Sometime the body, you get old, your health is to be harmed, illness or suffer. And you said, "Oh Lord, and I cannot be patient no more." But let I ask you this. More that you and God and your passion, you keep your faith in, faithful with the Lord Jesus Christ. And God will be reward you because you, in the name of Jesus Christ, you are suffering. God will be faithfulness, reserved the crown of victory in the kingdom of God. Obey, obey to your Lord, your God. Êlan 31 kơ dah Yêhôwa Aê Diê diih jing Aê Diê thâo pap. Ñu amâo srăng lui diih, amâodah bi rai diih, amâodah wơr bĭt ôh klei ñu bi mguôp hŏng aê ih, ñu kat asei mleh kơ digơ̆. Hlei Aê Diê lĕ, hlei Aê Diê lĕ, Aê drei Y-Abraham. Drei jing anak klei ƀuăn hlăm Yang Yêsu Krist. Drei jing anak klei ƀuăn ƀĭt hŏng Y-Abraham, Aê Diê ƀuăn leh. Vì Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời ngươi là Đức Chúa Trời hay thương xót, sẽ không bỏ ngươi và không hủy diệt ngươi đâu, cũng chẳng quên cái sự giao ước mà Ngài đã thề cùng các tổ phụ ngươi. Tổ phụ chúng ta là ai? Trong Đấng Christ chúng ta trở thành dòng dõi của Abraham. Đã vua Chúa chúng ta đã hứa với tổ phụ chúng ta Abraham là chúng ta con của cái sự hứa kia kìa. Rất là phước lành. Rất là phước lành. In Deuteronomy chapter 4:31, "For the Lord thy God is a merciful God. He will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget of covenant thy father which be swear unto them." A father and promise is Abram. God have covenant, promise for God, Abraham generation. In Christ, we are heirs of the Abraham. We should receive that promise from the Lord our God. The same thing, a generation to generation. Hlăm Êsai kơdrêč 54 êlan 17. Amâo mâo ôh sa mnơ̆ng bi blah arăng mkra čiăng ngă srăng dưi. Amâo mâo ôh sa mta mnơ̆ng bi blah arăng mkra ti lăn ala anei srăng dưi. hăng ih. Srăng dưi bi mdjiê ih. Srăng dưi bi rai ih. Msĕ si kâo pô găn, tuôm găn leh boh phao ktuăn. Arăng mơnah kâo amâo mâo đuh, amâo mâo čih ôh. Yes. Jih jang diih tuôm găn. Đa đa mâo hlăm klei bi blah ngă, đa hlăm jih jang anôk mkăn diih tuôm găn, diih amâo mâo djiê ôh, Aê Diê mgang diih mơ̆ng jih jang djăp mta klei jhat ƀai. Amâo srăng dưi truh kơ diih ôh. Ih srăng dưi hŏng grăp êlah blŭ kđi kdơ̆ng hŏng ih. Leh anăn msĕ si lu mta klei mčeh luar boh nik yang jhat mplư ih, amâodah pô ƀai mplư ih. Ih amâo srăng lĕ kơ diñu ôh. Ih srăng mâo klei dưi. Ih srăng mâo klei dưi, đăm ih huĭ ôh. Dôk kjăp bĕ hlăm Khua Yang. Ih dôk kjăp bĕ hlăm Khua Yang. Phàm binh khí chế ra nghịch cùng ngươi sẽ chẳng thành lợi. Tôi đọc lại. Phàm binh khí chế ra nghịch cùng ngươi sẽ chẳng thành lợi. Súng đạn hoặc là tất cả vũ khí khác muốn tai hại cái đời sống của các bạn chẳng thành lợi. Điều đó có sự thật. Cuộc đời của tôi hoặc là anh em, có người đi làm lính, có người đi chỗ này chỗ nọ, có người trong cái sự giặc giã. Cuộc đời của chúng ta, nhất là người chúng ta sống nước Việt Nam của chúng ta, Chúa đã che chở cho nên anh em có thể sống cho đến ngày hôm nay. Tất cả điều này nó không có thể chẳng thành lợi. Đức Giê-hô-va đã giữ gìn anh em. Và Người sẽ định tội mọi lưỡi dấy lên để xét đoán ngươi. Đúng lắm anh em ơi. Thứ nhất là lời của Satan, lời của sự cám dỗ và lời tất cả cái điều khác để muốn cám dỗ anh em. Họ không sẽ thắng lại anh em được. Lời của Chúa chúng ta rất là quyền phép, huyền bí của Đức Chúa Trời, lời hằng sống của Ngài, cho nên chúng ta phải đọc luôn luôn, phải coi xem Kinh Thánh của chúng ta, lời hằng sống của Đức Chúa Trời chúng ta luôn luôn. Điều đó. No weapon that form against thee shall prosper. Yes, no weapon that is formed against thee shall prosper. I have that experience in my life. And many people, probably include you, if you go to battlefield and until the day, today you're still alive. That means God protects from any kind of harm of this weapon the people make to kill people. But God protects you. They are not prospered. And every tongue shall be raised against thee in judgment thou shalt condemn. Yes. The tongue of what? The tongue of devil try to deceive you. He not win you. No, never win. Or other deceive, other very bad thing they talk about you or bring you to justice, they not win you. Because the word of God has more superpower. A living word and mercy, grace and mercy from God empowered inside of you. That is my experience, my friend. We not lose because the living word of God inside. Klei anai yơh jing ngăn dưn kơ phung dĭng buăl Yêhôwa. Leh anăn klei kpă ênô diñu mâo mơ̆ng kâo, Yêhôwa lač. Ô, haleluya. Drei mâo klei kpă ênô mơ̆ng Khua Yang drei. Drei mâo klei kpă ênô mơ̆ng djŏ kngan drei ngă, kăt djŏ drei blei leh mơ̆ng klei